Tere tulemast Viinistule kõige põhjapoolsemasse rannakülla Eestis. Täna on 16. august 2016. aasta. Me oleme Viinistu küla muuseumis ja meiega räägib endistest aegadest ja oma elust üks Viinistu väga austatud naine, kes elab Viinistu Heigi otsas Pärtliani talus. Tutvusta ennast palun meile. Mis on sinu ees- ja perekonna nimi? Nimi on Õie Hülmsaar. Ja millises talus sa elad, sest et külas on taludel nimed? Pärtliani talust. Nii, kui vana sa oled? 88. Niisiis, kas sa oled kogu oma elu elanud Pärtlianil? Kogu oma elu. Ei ole ma kogu elu ja ei ole Pärtlianil olnud. Ma olen olnud, enne olin Järvel. Nii, aga Pärtlianil oled sa ikkagi suurema osa oma elust elanud? Jaa, üle 70 aasta. Nii. On Pärtlianil elanud. Nõnda, sinu lapsepõlv jäi enne sõjaaegsesse ja sõjaaegsesse Eestisse. Ja. Missugune oli sinu lapsepõlv ja missugune oli selleaegne Viinistu? No sellega Viinistul oli palju rahvast, üle 500 inimes oli minu lapsepõlves Viinistul ja Viinistul oli 4 poodi ja oli apteek ja mängisime rannal, mängisime terve noore põlve lapsest saadi, mängisime rannal, seal kivide peal hüppisime ja tegime savekookesi ja mängisime palli ja mängisime keksu ja mängisime lastega, palju oli lapsi, meidki oli seal 3-4 pere lapsed olime, üle 11 lapse olime koos, kes mängisime kõik seal rannal, kogu aja olime, ega meil olnud ostumängu asju ega midagi, kõik oli oma tehtud asjad, emad ja isad tegid meile. Poisid mängisid, talvel käivid soitlemas lahejääl seal neie oma tehtud kuiskuega ja oma tehtud suusad olid ja kelkuega lasime hangetest ala ja samuti meie päevad läksin, nii kaua läksime kooli ja siis 8 aastat läksime kooli ja seal siis mina läksin edasi karja ja siis pärast minul ei olnud mängimiseks aega, senast mina olin koolist, läksin karja ja karjast tulin jälle kooli. Millega tegelesid sinu vanemad? Kalapüügiga ja siis neil oli kohatöö ka, oli väike koht oli, kus pidasid siis kartulit ja vilja maas ja. Kui suur teie pere oli? Minu pere oli 7 hingine, me olime 5, mul on 4 õde ja 2 venda. Missuguseks nende elu saatus kujunes? Ja üks õde ja üks vend läksid sõja eest sinna, läksid Rootsi ja 3 oleme siin Eestis. Nii, kui me rääkisime mängudest, mis lapsepõlves mängiti, aga tänapäeval on hästi palju igasuguseid raamatuid ja igasuguseid saateid kokandusest. Milline oli ühe kaluri toidulaud, kui sina olid laps? Hommikul mendi merele, tuldi merelt ära, siis ema ja isa hakkasid päästed võrgud lahti ja siis lapsed pandi 3-4 aastalt korjama neid räim sealt kivide vahele, tuiskasid sealt ja siis lapsed korjasid neid sealt. Nii kaua, kui said pool korvi, siis isa võttis loputas ära ja tuldi merelt ära, pandi kartuleid keema ja kalad pannile ja sõime kõik keret täis. Nii et kaladega ja siis soolati, talveks soolati tüntri ja viisi silku, iga perel oli tünner silkuiga ja kammilu ja terveks talveks ja sealt pandi tuhlie juurde ja siis neiega elasime ja meil ei olnud mingisugusi ja ema tegi suppi ka, kogu aeg olid suppid, igasugusi suppisi tehti. Ja isa käis kauplemas maal kalu, ta oli hobune, oli meil ka ja siis soolati, mitu tüntri pani vankrile ja siis kävi maal kauplemas kalu. Nõnda, kõhu sai täis ilusasti. Jaa, kõht oli täis kogu aeg. Tühi. Ja ema ei käinud kuskil tööl, ema oli meiega kodus ja
Toimetas Suomi ja kamandas meitä, aga isa käis siis. Mutta työt ei ollut, kun käis seal kalukauplemassa maal. Mis sul oma kooliajast meeles on? Ja kooliajal meil oli kenad õpetajad, meil oli härra Kivila ja Paalberg ja Eplik ja ta olid väga toredad õpetajad, aga öökorra siis Kivila pani meid, kui mängisime, läksime vara hommikul, et siis saame mängida ennem seal saalis juba ja mängisime ringi mängu ja eks siis õpetaja Kivila tuli sinna ukse vahele, aga meie ei pannud seda tähelegi, laulime ja tantsisime seal ja ta ütles, et kus mul on ikka semmud, et nemad ei oska tere hommikutki öelda ja pani meid kõiki nurka. Ja siis seisusime nii kaua nurgas, nii kaua kui siis see meie klassiõpetaja tuli ja lasi meid siis lahti ja ütles, et te peate olema ka tähelepanelikumad, et ütlete ikka tere hommikut. Ja rohkem meie kooli ajal ei olnud nurgas ega ei olnud kinni ka. Kas sa olid hea õpilane? No keskmine, mitte väga hea, keskmine õpilane olin. Klassi kordama ma ei jäänud kordagi ega kaksi ma ei saanud ka. Viinistu kooli võib-olla kõige legendaarsem õpetaja oli Joosep Eplik. Mis sul temast meeles on? No ta oli väga tore õpetaja, ta ei olnud üldse tige mitte kordagi, aga poisid ei kartnud teda mitte üks aas, ei karta need poisid seda õpetajat küll, aga tal oli 4 last ja pere oli tal siin ja ta oli väga tore õpetaja, oli Eplik. Ta käi loodusõpetaja, ta oli loodusõpetaja, ta käis meiega mööda metsa ja näitas meile kõiki neid looduse puit ja kivi ja näitas meile kõiki, viis alati loodusõpetajast tunnis meid metsa ja jalutas meiega ringi ja õpetas meile neid loodust tundma. Seda nimetatakse tänapäeval õues õppeks ja peetakse väga heaks õppevormiks. Eplik oli ka see mees, kes pani lapsed koguma vanu lugusid ja muinasjutte muistendeid. Kas sina ka olid nende õpilaste seas? Ja ei ma ei korjanud palju neid muistusi, ei korjanud. Ma ei osanud neid. No Viinistu kool lõpetas oma tegevuse aastal 1974. Kas sinu mõlemad poisid õppisid veel selles koolis? Ja, meil oli teine vanem poeg õppis ja 4 aastat käis Viinistu koolis, aga noorem poiss läks 1. aastat kohe Loksale. Nii. Kui sa nüüd vaatad meie koolimaja praegu, mis sa siis mõtled ka? Oi, mul on nii kahju oma koolimajast, et seda nüüd ei remontida, aga seda mitte keegi ei tee, et säiliks see meie koolimaja ometi. Meil oli 8-klassine koolimaja, 6 klassi oli algkooli ja 2 klassi oli täienduskooli, kus õpetati kietmist ja kudumist ja 2 klassi oli see naiskutsekooli, oli Viinistul. Nii. Sa oled öelnud, et sa oled olnud mitte ainult kaluri abikaasa, vaid ka ise 7 aastat merd sõudnud. Räägi nüüd vahepeal sellest ajast oma elus. No, ühe korra me käisime siis 3 olime 4 ja Volli ja mina ja siis mitte keegi niisugune mere poolt torm oli ja mitte keegi mere ei läinud ja Volli läks minu ja Nelliga merele. Me olime siis siin 7-18 aastased tüdrukud ja siis vedasime ikka oma võrgud välja ja me saime kala ka vähe ja siis pärast, kui tulime randa, siis oli nii hirm, et kuidas me ei randa saame, et lüüb äkki paadi ümber, et nii suured lained juba käisid ja kõik inimesed olid terve karjaga, kogu need kalurid olid meil vastas, et siis võtavad meil paadi kinni, aga kuidas siis see suur laine tuli, võttis meid oma turjale ja tõi meid kohe vinna juurde üles ja inimesed kargusid vasta ja võtsid paadist kinni, et laine paati tagasi enam ei vii. Me saime ilusti randa ja ilusti saime oma võrgud kätte ja mitte keegi sel päeva merele ei läinud peale meid siis. Ja siis inimesed rääkisid mulle, kuidas 2 noore tüdrukuga nüüd ei julgesid niisuguse tormiga merele minna. See on jäänud mul koguks eluks meele. See päev, see hommik. Kas Viinistu naisi oli palju neid, kes merel käisid?
Jaa, oli peaaegu kõik inimesed käisid ju, see oli ju ranna inimeste teenistus, kes merel käisid ja kõik enam ja naisi käis ka, üle 10 naise käisime merel. Naisi oli ka merel käimas küll. No öeldakse, et naine laevas ja laev põhjas, et kas siinsed kalurid nägid hea meelega seda, et naised ka merd sõutsid? No naised ka lihtsalt olid harjunud, et naised sõitsid ja enne vanast oli ju nii kena, kui ne purjepaadid olid, siis olid nii kui luikekari oli, selle Mohni vahe oli kohe täis neid laevu, purjed olid kõik üle, aga see kadus ära, pärast tulid mootorid, siis olid mootoritega ja mina käisin ainult sõupaadiga, mina ei olnud mootorissega, mina olin sõupaadiga. Mida sa mäletad sõja-aastatest ja kuidas sõja-aastad sinu peres või millist mõju avaldasid või kas teil oli kaotusi peres? Ega mul ei olnud, vend ei läinud sõjaväkke, aga läksid ära. Ja meid seda ei puudutanud, meie peret, meil ei olnud sõjaväkke, ei läinud meie perest mitte keegi. Ei olnud sõjas. Aga onupoeg oli Soome sõjas, aga see pääs eluga sealt tuli, see toodi kui sealt tagasi ja see sai koju. Sa olid väga noor, kui sõda oli. Jaa. Kas sa mäletad mingisuguseid sündmusi, mingisuguseid, mis tekitasid hirmu või mingisuguseid muid emotsioone? Sellel ajal, et mis sul on meeles nendest sõja-aastatest, kas või need ajad, kui enne oli veel küüditamine, eks ole, Vinistul ja need sõja-aastad. Siis aeti meid siit külast välja, terve Vinistu küla aeti välja ja Pärispää küla ka aeti välja. Ja siis meie olime Vihasus, suure Vinistu rahvas olid suurem nagu Vihasus ja see oli siis jaanuarikuuga aeti välja, aga me saime jälle siis sõda lõppes ära, maikuuks saime kodu siis tagasi uuesti, siis saime sealt Vihasust. Kaua me ei olnud ära, aga terve küla aeti välja sõja ajal. Ainult piirivalve oli siin Viinistul. Räägi sellest miinist, mis tuli Viinistu randa ühel aastal. Kuidas? Sellest miinist, mis tuli Viinistu randa. Jaa, miin tuli meie randa, Pärtani randa tuli miin ja siis see taheti viia Venemaa sealt rannalt, et ei lasta seda lahti, aga et käeti neie mootorimeeste juures, aga kennegi ei tohtinud minna, et viimaks lähteb lahti ja siis saab surma kogu paat puruks ja siis üks meest öeldi ja see ütleb, et saksa keeles, et tema mootor on puru ja et ei saa minna. Ja siis lasti miin lahti ja siis kõik ümbrus kogu see meie poolt otsa, see kõik sai kannatada selle, kõik oli aknad puruks ja vanemad hooned lohkus kõik ära ja Anvardi toa ja rannatoa ja kõik tegi täitsa puruks ja paraigu on veel see suur miiniauk seal meie rannal järgi. Nii. Ja kivisi luopis, kui suuri kivi luopis kohe katusest sisse hoonetesse ja kui see lahti last see miin seal rannal. 44. aasta sügisel jäi Viinistule 146 elanikku. On teada, et Viinistult põgenes üle lahe 275 inimest, sealhulgas sinu lähedased ju ka. Ja. Miks sina otsustasid jääda? Mina ei tea, miks jääda, miks ema ja isa ei tahtnud minna ja meie muidu otsustasid siia jääda ja mina jäin emaga siia ja ema õde, minu tädi käbi kutsumas minu veel, kui läks, et Venemaad, et kui ema ei tule, siis mina ei tule. Ja mina jään emaga siia ja me jäime siia. Ja ega meil siin ole ka suurt viga olnud midagi, oleme kohta olnud täis ja riidet seljas ei ole olnud siin häda midagi saa öelda.
Kas sul on meeles mingisugune kõige suurem rõõm või kus sa olid lapsepõlves kõige õnnelikum? Mis tegi kõige rohkem rõõmu tolle aja lapsele? Ei oska tule seda meele. Siis kui isa tuli maalt koju ja laadalt tuli koju, siis tõi lastele maiustuse ja siis oli küll hea meel, kui isa jälle tuli ja sai oodatud, kui isa tuli kodu, siis oli küll hea meel. Isa tõi jälle maiustusi meile, kompu tõi ja tõi värsket saia ja siis oli küll hea meel. Viinistu on ju üldiselt tuntud kui piirituse veoga seotud inimeste küla, et räägiti, et vahepeal vedasid seda piiritust kõik välja arvatud küla kooliõpetajad. Kas teie pere sai ka piirituse kuninga pereks? Ja meie isa vedas ka piiritust, minu isa vedas küll piiritust ja istus ja jäi kinni ka, jäi vahele ja istus Soomest vangis ka 1,5 aastat. No nõndaviisi. Läheme siis noorusaegadesse. Kui vana sa olid, kui sa mehele läksid? 26 aastane. Nii, ja sinu mees oli samuti Viinistu küla poiss? Jaa, Viinistu külast. Minu sugujärgi oleme kõik olnud, kogu suguseltsi järgi oleme kõik olnud Viinistult. Mitte kuskilt ei ole mõelda. Nii. Ma arvan, et sinu vanuse või tähendab, et sinu noorpõlv väga suuresti oli seotud meie rahvamajaga. Jaa. Räägi natukene sellest seltsi elust. Nüüd on tänapäeva noored kõik ninapidi ju arvutis ja internetis. Milline oli siis see seltsi elu tol ajal, kui sina olid nii pealt 20-ne? Jah, meie olime väga elavad noored olime küll, käisime iga laupäev, pühapäeva õhtul käisime omale rahvamajas tantsimas ja poisid, Turbine poisid olid ka meiega siin kampast ja iga siis näidendi tehti ja rahvatantsu tantsisime ju aastat ja me saime kogu aeg ja käivime ülevaatusel, käivime rahvatantsu ülevaatusel ja siis saime esimese koha ja siis käime Lätti laulupidul ka, käisime Lätis laulupidul ka, meie Viinistu rahvatantsu rühm oli nii hea, et me saime esimese koha. Ja käisime autoga Lätis. Selle rahvamaja juurde veel tagasi tulles, et tegelikult on rannarahva elu niimoodi, et siin peab olema selline seuratöö. Et kalal ei saa käia, kui ei ole ikka sellist kollektiivi ja et siin on väga palju tehtud sellise ühise tööga, nii nagu see meie koolimajagi, mis nüüd nii kurvas seisus on ehitatud Viinistu küla meeste rahaga ja Viinistu küla meeste kätega ka suuresti ja mitmed muud kohad ka rahvamaja. Ja rahvamaja, peale sõda oli rahvamaja, sõdurid olid siin sees ja lõhkusid kõik ära, aknaid ei olnud eest, põrandad ei olnud all ja poisid tulid merelt ära, kõik külanoored võtsid kokku ja kõik tegid uued aknad ja uue põranda ja uue katuse ja kõik tegid poisid ise oma ilma rahata kõik see, nagu öeldi, seuras tehti kõik, kogu see rahvamaja tehti korda ja siis enne käisime siis, kui oli suveaeg, ei olnud kooli, siis käime seal koolimajas tantsimas, aga pärast oli ja siis meil oli kole vahva pillimees, oli Aadler Valter, kes mängis nii hästi lõõtsani, et pani ka jalad kerkima kohe, et keegi ei istunud pingi peal, kui tema mängis pilli. Ta hästi tubli lõõtsamees oli. Ja oli kogu meie noore põlva oli meil pillimeheks, oli tema. Ja siis ka üks naine, Liia oli ka, kes aitas talle seda mängida. Selleks, et kogu küla ja ka naaberküla noored saaksid tantsida laupäeviti ja pühapäeva õhtuti, ei olnud vaja rohkem kui üks lõõtsamees, mitte ei olnud vaja suurt bändi ega kuulsaid lauljaid. Ja poisid panid ise kõik, siis käivid noodal ja panid rahad kokku ja ostid omale külale pilli ja siis Valter ja Liia mängisid seda pilli, see oli Viinistu küla pill. Ja siis tulid sealt Vergist ühed
ühed poissid siia ja meil olid ju, ega meil olid uksi lukustatud ja jäeti see pill sinne rahvamaja püüne peale ja siis olid ja varasid sen meie pilli ära ja siis Aatler Valter ja siis Liia, see Jaamad ja Leida käivid omas vergist seda pilli tagasi. Ja said sen pilli käde ka ja tantsisime jälle. jälle sen pilli jälle. Ja. Ma mäletan, et kuskil 60ndatel aastatel käisid Viinistu inimesed ka teistes paikades pidu tegemas, nagu näiteks Prangli saarele sõideti paatidega pidu tegema. Ja, Prangli saarel ma käin 2 korda ka käisime pidu tegemas ja siis lueti luuletusi ja lauleti ja siis tantsisime rahvatantsu ja käime pidu tegemas, käime päris välja ja käime Vihasu rahvamajas ja Vihasus käime ka Kollaküla rahvamajas ja käisime oma rahvatantsujaga ja näitame mängu me palju ei tehnud, aga need mõned ikka olid, aga neiega olime siin oma külas saanud need mõned näitemängud, kes olid, aga meie olime tantsujaga ja siis laulukoor oli ka meil. Lauleti ka. No nõndaviisi. Mina mäletan üht pilti, kus oled sina rahvariietes koos teiste Viinistu küla noorte inimestega. Ja. Kas sa laulukooris ka laulsid? Ei laulnud, ma laulukooris ei laulnud. Mul ei ole niisugust häält. Nii. Nüüd, kui minna natukene jälle tagasi sinna enne sõjaaegsetesse aegadesse, sa ütlesid, et Viinistul oli väga palju kauplusi, no Viinistul oli üle 500 inimese ja et öeldaksegi, et Viinistu oli, kui mitte kõige suurem, siis üks suuremaid külasid Eestis üldse. Räägi natuke nendest poodidest, sest kogu meie poolsaar on nüüd niisugune, et meil ei ole mitte ühtegi kauplust. Ei, jah. Meil oli seal, siis oli 4 poodi oli ja siis oli veel see kosmeetika oli ka oli meil. No poodides oli kõiki oli saada, isegi riidekangat ja riiet ja 2 poel oli oma pagarid, ühistu poel oli pagar ja siis selle Kaljula ja Jossil oli ka pagarituoted, kõik värsked saiad ja siis oli meil kohvik oli ka külas. Käidi sööma kohvi joomas ja hommikul inimesed tulid merelt ära, siis läksid sinna kohvi ja saia sööma, siis sel ajal olid Liisil kõik värsked saiad valmis ja inimesed käisid seal kohvi joomas, kui tulid merelt ära. No üldiselt on Viinistu kohta räägitud, et kalamees oli ikkagi suhteliselt vaene ja et seda piiritust hakatki vedama sellepärast, et natukene rammusamale elujärjele saada tähendab, et siis kõik need poed ikkagi õigustasid ennast, sest minu ema on küll rääkinud, et nemad said kooliaja jooksul õega 2 peale poole sendise saia vaid 1 korra kooli kaasa. Ja, ei kooli kaasa ei saanud, mul ei olnud kaasaia koolis kaasas küll mitte kordagi ei olnud, aga kui oli niisugust harilikku toitu, siis kõik sai ka oma Viinistu külast ja said riided, kõik osteti Viinistu poest ja kõik sai ei hoolinud mujale kuhugile menna. Kõik sai Viinistu poest. No, nüüd on natukene teistmoodi need asjad meil. Ja. Nii. Kui tulla nüüd tagasi ametite juurde, sa ütlesid, et sa oled 7 aastat merel käinud, aga milliseid töid sa veel oled teinud oma elu jooksul? Kalakuuris käisin ka tööl, kalakuuris käisin 4 aastat. Käisin kalakuuris, siis olid juba, siin oli see suured kastid olid võrkudega käidud, siis olid kastid, olid kalapüügid, toodi tonnide 5 kalu ja siis sai suolatud neid ja pandud tüntrisse siis Rakvere kalakombinaat käis ja siis suitsetati kalu, siis oli kalasuitsukuuris olin tööl ja ajasime
siis neid Rakveres kalakombinaat viis ära siis need silgud ja suitsukalad ja viidi Rakvere kalakombinaati siit. Aga Kirovi ajal 70. aastatel saime meie võidutee osakonnaks sellisele suurele kolhoosile nagu Kirovi nimeline kalurikolhoos. Millist tööd sa Kirovi ajal tegid? Mina olin posteljoniks ja siis olid mul juba käed nii viletsad, et nii läbi, et ma ei saanud enam kalakuuri minna, ma olin siis posteljon, vedasin posti Kirovi aja. Ja. Aga sinu abikaasa oli kalur kogu aeg, terve oma eluaeg oli kalur. Vahepeal ei tulnud siin siis Viinistu mehed käivad Loksal ehituse peal. Loksa leivamaja ja Loksa see suur kauplus, see on tehtud ka Viinistu meestega. Viinistu mehed käisid, kalu ei tulnud üldse, lõpetas ühe kalasaagi ja siis Viinistu mehed käisid kõik Loksal ehituse peal tööl. Aga see oli siis üks aastapäevad ja siis hakati jälle uuesti. Oli paar aastat või mis seal Loksal kävid. Siis tulid jälle kalapüügid, siis toodigi ne kastmõrrad ja mis siia pandi need. Sügis hakkab kätte jõudma ja sinu kõige noorem lapselaps läheb tänavu esimesse klassi. Viinistu külas on olemas oma kivi, nii nagu igas rannakülas, mida nimetatakse Titekiviks ja viimasel ajal sealt Titekivi eest või tagant tuleb meile üsna vähe lapsi. Aga Kirke läheb esimesse klassi. Kui sina olid nii vana kui Kirke ja natukene vanem, ehk tuletad meelde, Viinistul oli ju suur lasteaed. Jaa, lasteaed oli ja lasteaia käisime, mängisime lasteaias kogu aeg ja siis käisime Haldis ja käisime Mohnis ja lastega ja meil oli väga tore tädi, lasteaiatädi. Lasteaias ma olen käinud ka 3-4 suve, aga siis kui ma sain 8 aastaseks, no siis ma läksin karja ja siis ma läksin Põdolöppele Vatkule sinna ja siis sealt olin terve suve seal loomade sabas ja siis tuli sügisel 6 suure koormaga, siis lapsele tehti 2 kleiti ja siis mantel ja saapad ja kõik anneti, siis toodi terve hobuse koorem vilja ja toodi lapsele terve aasta toit. Tuli kuo, kui ma karjast ära toodi. Siis oktoobrikuus. 1. oktoobril hakkas jälle kool aga ega siis karjalapse kohe 1. oktoobri, siis näed, pidadi iga karjalapsed nii kaua, kui said oma tuhlid üles. Siis vast toodi nädalapäevad hiljem, toodi siis karjalapsed kuo. Ja siis Viinistul vaesemad inimeste lapsed käivid kõik karjas. Ja mina kävin ka. 7 aastat kävin karjas. Ja. Mulle tundub nüüd, et karjalapse teenistus oli kangesti hea ja või sõltus see sellest, et su peremees ja perenaine olid nii lahked? Ja ei, see oli ka kauba sees kohe, kui tehti isa ja ema teid kauba ja siis laps läks karja ja siis oli kauba sees, mis sealt siis sai kõik. Liha toodi ka, veerand siga toodi ka. Karjalaps sai ka terve talve süüa oma teenitud kraamist sai elada. Mul meenub üks luuletus, kus on niisugused read, et karjalaps vaeseke kuhjal kükib, kaelani märg, külm kallale tükib. Kas karjalapse elu oli raske, kas see töö oli raske? No ega vihmavarju küll ei olnud, kui iga vihm tuli, siis sa olid läbi märg. Küll metsas loomeiega olid küll ja kui sihid olid siseaetud patsus metsas, siis täidus iga olla püstu jala peal juures, et loomad ei läinud ära, aga mina ei kaotanud mitte üks kord oma loomi. Minul oli kõige esimene karja oli 5 lehma, aga siis pärast oli mul tohes karjakohas oli, 2 karjakohas olin, see oli Vatkul, siis oli 18 looma.
oli siis mul karjastada. Vot niisugused karjakohad olid mul. Ja. Koduigatsus ka oli? Jaa, oli. Sain udetud ka iga mitu kerta metsas kohe, et ühed mängivad ja ma pean olema siin. Iga täydes olla. Samatega oli kõrvas. Aga ema kävi ka valatamas suvel ka paar kerta. Ja no nii. Kui palju sina oled oma eluaja jooksul Viinistult väljas olnud veel näiteks mõnel ekskursioonil või välismaal või kus sa oled saanud ka uusi muljeid ja sa ei ole ju olnud ka kogu aeg oma kodukülas? Ma käisin oma õe ja venna juures Rootsis 2 korda, 2 nädalat kummagil korral ja rohkem ma ei ole kuskil käinud, kuskil ekskursioonidel väljas. Kui oli lehm ja ainus inimene, siis ei saanudki kuhugi minna. See enne vanas inimene lehmasavast kaugemale ei pääse. Sa käisid Vene ajal, said neid vaatama oma venda ja õde. Jaa. See oli tol ajal üsna erakordne. Esimest kerta käin 79. aastal. Ja teise korra käisime, siis Ketter oli väike, ma tean, see oli see üle 80 oli. Ei ma tea, see Ketter oli. Mul ei ole ka meele. Ketter oli väike. Nii. Kas sa mäletad ka, kui sa esimest korda Rootsis käisid, kuidas sealne elu sulle tundus võrreldes meie omaga siin? No, ma ei oska öelda, minu käisin ainult oma õe ja venna juures ja selle paar nädalat ja mina samasugune kui meilgi siin ei saanud midagi aru, et see parem poleks olnud, kui siin oli. Ja iga seal ainult ma kuskil väljas, aga kuskil ei käinud vahtimas. Ma sen nädala olin venna juures ja teise nädala olin õe juures ja siis tulingi kodu ja suur koduigatsus oli. Ma ei ole niisugune inimene, kes väljas kolab, ma tahan ikka kodu olla. Ja tulin kiiresti ja sain kuu. Nemad on siin ka käinud? Jaa, mõlemad vend ja õde käivad mõlemad siin. Ja mõlemad puhkavad ka juba, mõlemad on läinud, ei ole. Õde käis 1 aastapäevad enne, kui ära oli veel käivi, oli meil 2 nädalat. Oli veel meil ja mõlemad on siin käinud. Sul on 3 lapselast. Jaa. Missugune vanaema sina oled olnud? No mina oma arust olen iga lastele olnud abiks ja nende ema käib tööl ja siis ma olen iga lastega kogu aeg kodu. Ja ma ei tea, nemad ise teavad, kui hea vanema ma olen, nemad ise teavad, ega ma sest ise ei saa, mis nad minust mõtlevad, aga läbi me oleme saanud riidu, meil ei ole olnud. Ja. Missugune on üks küpsemas eas naisterahva elu maal? Millega sa oma päevi täidad? Ja ma tahtsin küsida, et see oli aeg, kui pensioniiga oli niimoodi, et naised said 55-aastaselt pensionile. Kas sina jäid ka kohe pensionile? Jaa. Ei, ma kohe ei jäänud pensionile. Ma käisin ka mõned aastat käisin veel seal garaažis koristajaks ma olin pensionieas ja siis ma käisin seal koristamas veel mõned aastad peale, kui ma pensionile sain. Siis käisin seal koristamas garaažis. Ma kohe ei jäänud. Aga naised on nüüd vanemas seast, saab ju kududa kodu ja ajaviiteks ja ma olen ma kujun sokki ja kinda ja aga ega neid nüüd ostetakse suurema kui puest, ega neid kodu kinda rohkem palju tarvis ole, aga ajaviiteks saab kududa. Jah, loomapidamist ju kui niisugust ei ole Viinistul juba suuresti pärast seda, kui Kiirovi kolhoos meile tuli, sest siis lõppes see eriti lehmapidamine täiesti ära. Sinu majapidamises on vist veel kanu peale koera ja kassi? Jaa, kassi meil ei ole, koer ja kanad on, aga kassi ei ole enam. Ja.
meie külas vist kanapidamistki ei ole rohkem kui 2-3 peres. Ja 2 peres on ja meil ja siis teises peres ka veel on. Nii, et kudumine täidab sinu päevi. Ja. Kui suur telerivaataja sa oled? Ei, ma palju telekat ei vaata. Mul on silmadega probleemi, ma ei või telekat palju vahtida. Õie, kui ma nüüd küsin, see on küll selline trafaretne küsimus, et millised on kõige ilusamad aastad olnud sinu üsna pikas elus? Ei oska öelda. Siis oli ka ilusad see aastad küll, kui pojad omale naised võtsid ja pulmiteid, siis oli ka ilusad ja kui väiksed lapsed sündisid, siis oli jälle väga ilus aeg, kui lapsed sündisid, väiksed olid teada, siis oli ka nii ilus aeg. Nii et ilusad hetked on enne kõike seotud perega. Jaa, ikka. Perega ja muud ei ole. Ja siis oli jälle nii ilus, kui õed ja vennad tulid jälle ka siia Kuo-Rootsist tulid siia, siis oli ka tore, et tulid vaatama. Kas sul on veel oma elus midagi niisugust, mida sul ei ole, aga sa tahaksid kangesti? Ei, mul ei tule küll meelde, et ma midagi enam tahaksin. Nii pikk eluaeg on juba eest ja ära elatud ja mul ei ole enam midagi niisugust soovi. Ja. Sina oled õnnelik inimene? Jaa, olen küll, minul ei ole küll praegu midagi muret. Mul on noor pere on, kes minu kamandab ja Minija on väga tupli ja kes minu hankib ja kamandab ja aitab igate kanti. Aitäh sulle, Õie, selle jutu eest, mis sa täna siin meie külamuuseumis rääkisid. Suur tänu. Rohkem ei ole 2 tundi nüüd küll vast ei tulnud, aga... Ei tulnud 2 tundi. 2 tundi küll ei tulnud, aga ma ei kujuta ette, kas me peaksime veel millestki rääkima, seda saab sinna vahele torrata. Ei, mis me veel räägime, mul oleme... Oled väsinud või? Okei. Siis jah, ma ei tea, peab Tiidu Oi, ma lähen kogu neie aparaatega nüüd vist. Mis kellast me siin siis nüüd? Mis kell see asi algas? Oota, mõtlen, ta on mingi... Muidu 42 minutit on praegu vähemalt. Tuhli kävin ka ootamas kogu kooli Vihulast kävin ka küll. Kuule, aga räägiks äkki natukene nendest ühistöödest, mis külas tehti omal ajal. Aga mis on No kas või see kartulitalgud ja sellised asjad. No ja mis talgud olid? Jah, just nimelt. Vaat räägib sellest sinna vahele veel kuidagi. No jah. Selle saab pärast sinna vahele torkida või? Ja, ma ei pannud praegu kustu, kogu aeg käid praegu. Aha. Kui on räägitud, et randlane on selline kollektiivis töötav inimene, et kampas töötav inimene, siis millised tööd olid külas, mida tehti üheskoos veel peale kalapüügi? No siis tehti, näiteks oli kui tapeti kanu ja käidi lasti need merelindu ja siis tehti sulenoppimistalgud. Ja siis nopiti terve päeva neid sulgi ja siis pärast ehtul siis tehti siis pidusi, siis tantsiti ja lauleti ja siis pääle talguja, need olid talgud ja siis käidi talgujaga, käidi tuhli ottamas. Ühe pere tuhlid odime täna üles, tose pere tuhlid odime tohel päeval üles, samate käidi perelt ja siis saadi ja siis kui kolhoosid olid, siis käime kolhoosi, auto tuli järel, me Vihulas käisime ka tuhli ottamas ja siis kolhoosi traktorid seal aeti lahti ja siis oli hirmsalt nende naisi, meie olime terve autokoormaga Viinistult ka, naised olime Kõnnus ja Kasispäll ja Vihasus ja käivime ottamas, Loksa kolhoosis käivime ottamas tuhli ja need omad saime üles, siis läksime ottama kampasse sealt neid maalt tuhli maainimestel. Need olid kartulid, need ei olnud tuhli, meil on tuhlid, need olid kartulid. Me siis odime. Ja.
Kas heinategu oli ka selline, et seda tehti kampas? Kolhoosi heinategu oli kampas, aga muidu ei olnud neid heinatalgusi, ma ei mäleta. Heinatalgusi. Aga puu saagimist algust küll olid ja puu tegemise läksid 2-3 peret läksid metsa, siis teid puid, saate mitme pere peale, teid puud metsas. Neid tehti. Aga et heina tegemist algusi ma ei mäleta. Viinistul on niisugune vana sõna, et kõik mida teed, sida terva. Ja. Mida siis vanasti tõrvati? Noh, kaikki kelgad tervati ära ja paati tervati ja kui riet tervati ka kõik ära, kui kodu tehti regi, minu isa tegi ka omale rie ja kelgad ja kõik tervati ära, mis tehti. Aga kirvevart ei tervatud. Kirvevart seda ei tervatud. Nõnda ja siit tuleb ka see ütlus, et onne kui terva. Ja. Et nii palju kui tõrva, nii palju olgu sulle õnne ja seda ma sulle õie soovin kõikideks pikkadeks aastateks veel. Oi, aitäh. Jälle üks jutt tehtud. 5 minutit juurde. Nii, kas millestki peaks veel? On sul endal midagi vahvat meeles? Sinu ema piirituse veost ja kuidas ta kinni langes ja kuidas ta leidama on? Ei tea, mina seda hakka rääkima. Läks ema vedas piiritus küll ja siis langes kinni. See Joostimahta kaibas. Ja Joostimahta kaibas meie ema peale ja see Loksal tehti bussiuks lahti, paluti proua Seppmann tuleb tulla välja bussist. Eks meie ema tõus üles ja läks kohe välja. Omal ei olnud veel passki, omal oli Kruusvalli nimel pass ja kui sinna kordonisse viedi, siis vahtis kordoni üle mõtleda, et aga miks te siis Seppmanni nimel välja tulite, kui omal on Kruusvall selle passis ja istus 7 kuud. Sai vangi. Tallinnas siis. Ja piiritus oli talle ümber siutud samate, neie põntudega oli ümber siutud ja siis võeti piiritus ära. Ja Leida oli siis 6-kuune, Leidaga seltsis kävid, Leida oli kaasas tal. Meie olime isaga kodueinuga. Kas vangi pandi koos lapsega? Jaa. Koos niisugused kamprid olid, kus oli lastega vangis ja seal oli 2 teist naist oli ka oma lastega seal, kus meie ema oli siis seal kampris, olid vangis oma lastega. Ja. Aga räägi seda, kuidas su isa seal Soome vangis oli? No ega me on seda ja vett ja leiba sai poole ajaga lahti. Kui suure vett ja leiba söödi, siis sai poole ajaga lahti, aga isal võttis kõik hambad suud lahti seda vett ja ma mäletan Karjamaa Andul võttis ka, Andu oli ka seal, sel võttis ka hambad lahti. Kui ainult see soola ja vett ja leiba söödi, siis sai poole ajaga. Ja kui kaua nad siis istusid seal Kadajanokas? No ta 1,5 aastat sai, siis ta poole ajaga sai lahti. Kui ta vett ja leiba sai. No tervise hinnaga siis kiirustas koju pere juurde. Jaa. No mis veel võiks jutuks tulla? Ja, nüüd avitab küll. No saab seda siis klapitada sinna vahele. No ehk läheb läbi. Siin oli, Laurent oli poole tunniga piirdunud või? Aha. Tal see jutt juba räägiti enne, kui ma sain üles sätitud, rääkisid ära ja siis ega väga naljad kordama ei hakka vaata. No jah. Tiit kabis mu liidukast, kui ei tea kus ta. Ilga on siukene viimistele täiesti, teised on kõik sisse tulnud juba. Ilgast ole juttu rääkijat midagi. Ilgast ei ole küll juttu rääkijat, ta väriseb kohe, kui ta peab kuskil midagi rääkima. Ja ta nagu meilgi suurt ei mäletanud.
aga veel, kui rääkida. Allo, see, kus sa oled? Jaa, siin vaikselt nagu hakkab vist otsa saama jutt. Ei, jätame. Veel ei paki vist viimane ots veel tuleb. Okei. Inimese elus on väga tähtis sõprus. Viinistu külaga on nüüd niiviisi, et vahepeal kutsuti seda ka Leskede külaks, sellepärast, et mehed läksid palju varem ära siit ilmast kui naised. Kui palju on sinule jäänud siin sõpru või on nemadki juba lahkunud? Ei, on veel 2 sõpra on veel järgi. Minu vanusid Helga ja Imbi, kellega läbi käime. Need vanemad inimesed on üle 80. Kullemõi on ka. Noh, Kullemõi on seal, see on nii sadamnimeline inimene, ega sellega saab samate läbi käia. Aga siis, et Helga ja Imbi on veel minu vanused siin. Need on, mitte ei ole ka minu 10 aastat oli ka nooremad minust juba. Nii, tervis on sul hea? Ei ole tervis kiita, mitte sugu öelda. Aga sa oled väga terane ja põsed on roosad ja mälu on hea, nii et ei ole häda veel kedagi. Ja näpud on veel suka ümber, siis on kõik korras. Laseme veel käia. Ja. Aga sa ei taha rääkida nendest teie otsa titekivi, ei olnud üldse mingi see titekivi? Ei, meie otsa titet toodi käid punaste kivi all. Ah nii? Jaa, meie siin musta kivi all ei toodud, meie otsa toodi punaste kivi alt, see meeste Vana-Antsu juures on 3 musta punast kive, eks sa tiied ka neid kindlasti. Tean, et Heigi otsa lapsed on sealt siis pärit. Heigi otsa lapsed on sealt. Ja kui tädil tuli lehm piima ja siis kutsus meid vasikat vaatama, siis meie ütleme, et punaste kivi alt lehm käibi toomas ja me läksime siis jääd mööda ranna, merest oli jää, läksime siis vahtima kõik seda, et ehk on veel näha neid vasiku seal. Aga siis tulime tagasi, ütleme tädile, et ei olnud jälgigi näha, tädil seda ka tuiskas üösel. Tuiskas tädil. Vaat seda kuulen ma esimest korda, et loomalapsed ka toodi kivide alt ja tagant. Ja, loomalapsed toodi ka sealt ja lehm käivi toomas. Ja. No vaat, kõik tegemised ja toimingud, mis meil siin on ikka suuresti seotud merega. Ja. Isegi loomalapsed toodi merest. Ja, ne toodi ka merest. Nii. Ja, jää alt merest.